Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 6 tarík Novembar 2025, ónorare Rohingya MCA mutti fule cúrur mazé Dargafarar asfasor mazé moni buli aiccé buli beci. Yiánor ekkán wajá asé. Kuffar ókkole nainguri no faille maiyafuain estemal goré. Iín e zobanat no, hé zobanat óite. Hoóñtte ítara sole de híba Islamor honnót uldha ó ítarare cóitane buddí yián de duwa. Toh moni fulic iínor lalsit mazé foriyóre zodi dui ekzone moni fulic dóriyóre zodi hammán gorí de, tóile ítarar gun báñgi zaiboi. Ítarar gun báñgi zaiboi, mani ítara zenakuror leisot fori gilé goi Allar rahámot hom foribó. Allar rahámot hom óibo. Allar rahámot uçí gilé goi ítarar maitte zut gorí faribá de, warna ítara ze hángam loiyóre ARSA Rohingya Temedor manúic ziín soler, ze hángamot ze programor mazé asé, ítarare kontrol gorí faron. Mogor ham eriyóre Bormar ham uddá no. Doñr doñr decé corca gorér, ítara iín hoçé far, iín hoçé far, uún hoçé far. Fir ehón 2 din, 3 din, 4 din híinor bútore ya Novemboror hóboror bútotti Mog ókkol dár goi de, daibo gollai program loiyé de, hóbor diyé de, yiánor kissú Mog TV-r mazé kiín hoór, kintu kissú fúno, yar baade hotá. Ibá DMZ channel. အာဆာကောင် မောင်တောမြောက်ပိုင်းက ဒေသခံ ထောင်ငါးရာလောက် နေရပ်စွန့်ခွာနေခဲ့ရပါတယ်။ ရခိုင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် ARSA llai buli Mondor Mrokbaingotti 1500 tanik manúic de asé, frong gora giyé, ekka ekka lari fela giyé. နယ်စပ် မောင်တောမြို့နယ် မြောက်ပိုင်းမှာ ဟိန္ဒူကျေးရွာ ကိုးရွာလောက်က လူဦးရေ 1500 လောက်ဆို မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ ARSA အန္တရာယ်ကြောင့် လုံခြုံရေးစိုးရိမ်ရတဲ့အတွက် နေရပ်စွန့်ခွာ ထွက်ပြေးနေခဲ့ရတယ်လို့ သိရပါတယ်။ Nouwan farattú 1500 foijjonto manúic loiyé en hoór. 1500 foijjonto maincóre frong gorí fela zadde, giyamma de. Hoikká loizar yián nohoór, hode frong gorí fela giyé Nouwan farattú 1500 lota manúic. Longxure, e Longxure sure nire krong hodde, mani security lai, security safety no de hétalla buliyóre. Yani ki ARSA dhore dár goi de en hodde Mondur uttore 1500 manúic hoçé faibo Mog. Ziín Mog asé, Mog híin bekkún uin. Ziín Mog asé, Mog híin beggín uin. Toh family bandiyóre táikke de, family óiyore táikke de, en hoddé óile híin hodún agor nathala Mog ziín Musolmanore háibolla aiccé iín. Te héçe ai aiyóre uitará zaga loiyé gai de. Toh iínore córai fela zar. Mog bagir torfóttu boyan gorédde. Yar bade 5 lak ne 45 lak gór fise morot fuain ók, maiya fuain ók, Rohingya hamot diya foribó. En hoi hoi zaladde. Morot fuain ók, maiya fuain ók, Rohingyare hamot diya foribó. Dec sómala foredde. Toi dec sómala foredde hamot diya foribó, en hoiyóre, Mongdu Busidongor mazé, Rasidongor mazé beca beci dase nuksan foóñsar eriya koumore asé de inore yó duraibólla kucíc goré. Ar añárar ikká de agottú loti, yar age loti asé, gorédde. Yar age loti asé. Fir bi Bormaye Sargen cóor ziín dóri táikke, iín Bormaye eri di raikké de. Baki 14 wán eri di raikké de, ki gorí faret gossé na. ekká bol asé né hoddúr yían ekká uraisa, endilla ekkán di raikké dé. Ki gorí faros, gorí sa asé na. Noóile híyanottúno, híyanottúno át dui fela foribó. Intú musolmane marer, untú Bormaye marer, Bormaye ki mara marer de yían, nebittí helicopter loiyóre marer, nebittí marer, jet plane aiyóre marer. Ei Novemberor mazé 20-30 zon mara giyé, ítarar channel-ottú hoódde. Héçe bicí ura zorai gorí tulédde uggúa, 10-12 bosóijja uggúa fuaiyó mori giyói. Hotá uinor fóti átarainna ham goittó de eriwa. Ziín de asé maincóre modot sodot goré de department ókkol asé bái, inor fóti átarainna goittó de eriya Mok ókkol. Toh íta íba ittí uggúa fua mara giyé de híyan loiyóre agagura. Corca ki hamottú bicí ór yían saádde Moge. Buzí fara foribó. Sairgán fañssán elakar mazé, mane ki Mongdur uttore sairgán fañssán zagar mazé bicí maramari óiye, Mok maijjé de. Mok maijjé de, Mok dóri niye óiye de baade. Yíanolla bóliyore héçe manúic asé de híinore sárai loizargói en hoódde. Dure mikká loizargói sóraiyore. Tóile híyan plan buzí fara foribó ki gorédde yían. Mogor monor bútore ekkán dhoóñr dhor goillé, ziyánor zoriya Mok dáiboi. Endilla ekkán. Ziyánor zoriya Mok dáiboi. Éçe bútore abbar TNLA zibá hoór, íba yó neeli giyói untí. Íba Bormar saidot goli giyói. Itará uggúa mahabi appu uggúa bani tákkil diya, mani añára tin sair zon iín, añára tákoiyóre, ekzut ói tákiyum en hoidé, zurottí uggúa bañr óiyoré Bormaye kontrol gorí félaiye. Toi en hoilé itará bol homi giyói. Ar ekkán dec sóolon hoódde híin no mane oinnálla honódin dec yían dec ói no fare, no manilé. Toi emottá zodi tuñí yían sóolibá en hoódde tuáñre no manilé, tuñí honódin uddá no faribá de yían tuáñr monot zana táile yó koumor dhore no faró, ratikká support homi zaibói, tuáñra nengi Mogor dhore no farer, support homi zaibói. Akerkar musolmanor fóti raká foijjé de yían. Toh añáráre barbar, barbar añáráttu kessú manúic keppa ókkole eçe góliyore barbar fottí mousumor mazé ham goré. Ei zobanar mazé gorédde hodún asé. Moksuda, toksuda ziín dehór eriya, adá Mok, de asé, guñça Mogor nosol, endilla tendilla eriya. Toh ítara táijje Moge yían loi félaibo. Añáráre eçe Araci banaiyé. Araci no, Araci. Araci edde Araci bec kom. Hotár bútore forok asé. Híin banaiyé, añáráre eçe dhoóñr banaiyé. Ítarar sócor mazé héndilla dua. Tóile guñça Mok dáito goi saádde óile ítarar hal ki? Yían. Ar nizor paáñçor kessú hotá, onorattú ekkán Rohingya thaimedhottí, thaimedhor maincótti ekkán sóoc raká foribó, foittó de no, foribó de. Yíate dhore dhár goi de. Dhá goi de íba aáito fare. Keén? Uggúa dhá goi de íba, zehén abbar foida óiyoré aáito fare, yá oinno mikká lari diyoré abbaró eçé ítara fúinne de bóle Moge musolman ókkole hóde Arkanoré kontrol gorí félaibo 9 Októbor 2025-or zibá boyan asé íbar mazé. ARSAr 9 bosóror giya diyé dé, íbar mazé de asé, ítara fúinne dé, liksar hóde Arkanoré, hóde musolman ókkole kontrol gorí félaibo. Yíantu hoddin aró age, zibá niki 9 Októboror boyanor mazé uggúa Bormis báca forok ya mukiya zide nái, ziín Borma fonna foijjé híin de keppa boni giyói, keppa hóde híba bicí bura alfaz. Hoitó no saiddiri, bura alfaz. mani ziín Bormá fonná foijjé híin keppuá zettót akser issá boni giyói. Gura no, hom foijjé de háñt añctho kelas, 10 kelas foijjé de híte no. Yáttu baró zodi 11 kelas foijjé de híte uddá keppuá boni giyói. Te en hoilé tuáñrattú mukiyazi aibó honti? Mukiyazi Bormár hotá de Mogor hotá iín aibó honti? Moge Mog hotá no hoilé tuáñra futeziye faibo hoçé? Toh, zibá uggúa Bormá hotá loiyóre báca neelai diyó, Bormá zubanor mazé añára Sak, Murung, folana, dosana zeto dóilla, Sammúa, Marma, Sarma, Larma, zedún asé Rindu Borgua. Iín bekkúnoré añára ki fúainna gorí soliyum, solai loi zaibólla, fúainna gorí táibolla, añára bekkúnoré akkúare ek dóilla añáráttu. Yían neelai diyó de, yían bicí doóñr zagar mazé corca óiye yían. Yían bicí doóñr zagar mazé hoó bula óiye. Tóile tuáñrar torfóttu yían ekkán accác ó far, acá ó far. Ya tuáñra de etodin bula Islamik, mani Islamor mazé hodún be Islam asé. Zaga bor zaga sodor bodor goródde hodún Islam nai niya. Ze Islamor mazé de asé, Islamor dóilla dahá no za. Toi íine híin buliyóre tuáñrare decóitta ókkol, decóitta Mog ókkol, oinno oinno leça zati ókkol ziín asé, íine buzédde. Buzí to saádde. Ze tuáñra zibá uggúa neelai diyó ya, tuáñrattú añáráre dhoora no foribó. Añára dec banaiyúm de. Maincór hoóde de ki, athá bana ar círa uggúa mago, mani uore zodi dhadhu guñçi táile yó, lamar zuta no táile izzot no táke. Duniyat milai silai diya fore. Tuáñrar bútore zodi oinno dhoilla zehén asé ya rakór de óile yó, uottí hoó zibá asé, híba daimon insánollai faidabondi hotá ówa foribó. Tuáñrttú guccá asé, guccá yíanoré faidar mazé bodoli fara foribó barbar. Tuáñrar hotá hían maincór dile dile zofe. Tuáñrar ziyán ekkán hotá asé, tuáñrar neelai dode yían. Tuáñrattú eçe golti yó asé. Golti híin no, hoódde híin borabor, goródde híin borabor. Mazottí hodún tuáñrar bútottí sodor bodor hotá hodúna, sodor bodor hoódde añára aijja 28 zon maijjí, 30 zon loiyí, 17 zon eén goijjí, 15 zon eén goijjí, eén hoói hoói, añár sañto bái uggúa asé eçe, íbaye añáre hóbor diyé dé, eén hoói hoói hodún maijjé senelor mazé hotá hoór. Ziín niki tuáñrattú tura tura information maincé far. Iín tuáñrar bánda fúçai dibo eddin, iín óilde tuáñrar main golot. Mane, toh tuáñrar sóiyi honnán, ziyán hoibá yían habose holome lekíyore hoibá, yíane tuáñrar sóiyi. Ziyót tiyót matilé tuáñrar gán habos kolom sára. Toh zibá tuáñrar habos holome hotá hoór, ibá duniyar maincé loor hotá yían. Tuáñra eto hóñc goríyore gorór buli no buijjó. Hóñc buli no buijjó, hásán buli no buijjó. Tuáñrar uggúa boiyane kissú maincór zagat mazé, hoillat mazé zaga goijjé. Mog, Hindu, mosolan, gorif ókkolor. Endilla boiyan aró Mog bácat, Mog báca de hono lekíle yó Mog báca Bormá bácat mazé forór. Toi endilla báca hín buzé de héndilla mazé tuáñra boiyan gorí faródde óile añára tuáñrar ducmon no. Tuáñrare añára ki goríbolla aiccí de? Cánti kayem goríyum de. Añára peace ekkán, ziyán Islamor mazé ekkán cánti nam asé. Islam, Musolman, mumen, ziyán cánti nam asé, yían dibolla aiccí de, yían goríyum de. Eçé añárar háilla gán ó, tuáñraró. Te Mogor zubanor mazé yían nái. Hotá buzá foribó. Mogor zubanor mazé keén yían nái de, yían ítarattú, ítara ziyán goittó saár, bana Mog raijjo banaitó saár de. Uggúa hísab gorá foribó, brain estemal gorí fara foribó. Tuáñrattú yían daháiyo di fara foribó, hotár bútore hotá. Hotár bútore hotá yían daháiyo di fara foribó de. Mog ókkole Mog bagi zibá asé, Nosoli bura, baáttu aiccé de manúic, ítara e decór bútoror manúic no. Ítara saádde Mok raijjo banaibólla. Añára saidde, añára zobinor foidaiye ziín asé, iín mili zuli táibolla. Añára mili zuli táibolla. Étalla decóitta ókkol tuáñra nozaiyó goi. Eén hoiyóre zodi tuáñra aró boyan ókkol tulódde óile Mok bácar mazé tuáñrar aró support ókkol decór bútottú neelibó. Toh decóitta ókkol zargói de híyanor mazé Moge dhore loi zargói de. Plan asé ér bútore. Dhore loi zargói de. Toh zibá dhor uggúa háwa diyé, dhor, dhor. Hóde ARSA r lai buliyóre Nouwan farattú 1500 manúicoré frongcúe gorá giyé, lari féla giyé. Eén hoódde ibá dhor, dhor. Ótte tuáñra moukame, moukame, tarare zodi tuáñra zibá aste goille zappurai gara goríbo, zappurai mane zappurai maribá de no. Larái salu gorí furai felaibá de no. Tará doriyar laine, tará kessú gorí no farer. Tará aiyér de kún lain, zibá uore murar lain asé, ibáttu aiyér de. Ibátti tará aiyér honnot, yían mazé zodi tuáñra congku mari faródde óile, luwai mari faródde óile, tóile tuáñrar, accá, congku mari faródde óile tuáñrallá aró bema dase, in aró bout cóore zaibói goi. Zobin yián háli gorí di aró bout cóore zaibói goi. Toh ítara eçé golok, golodde uggúa sistem asé. Tará eçé golok, golodde uggúa sistem asé. Golok, fotótti ziín maro baro, motótti maro, kintu ar hodún aiyér din, ar hodún fotótti maro, tuáñrar bútore basoinna no, hodún manúic te síteme moroinna táa foribó. Tin zon, dui zon, fañs zon. Tuáñrar bútore especial moroinna. Te síteme moroinna táa foribó. Tóile moroinna zettót manúic foida ói zaibói goi. Ar thíyai farori nái. Ar thíyai farori nái. E tokkoror mazé hítara dil bañdí felaibó de moroinna manúic toiyar óiye dóile. Añárar bútore de hodún maincé híinoré udda kiya, Allah rahmot gorók, Moloi Rohingya honna uggúa nelai diya, Moloi ki nam, duniyaittú furai giyói. Íba táite Rohingyatte aijjó jayes no, jahaten hoil. Íbar giya mazé eri. Honikke honikke fusár goijjé boi chorchat mazé hoil deri. Maincé hodún íbar hotáre yó de asé ki nam ho, Bhogwanor hotár dol gorí loibó eri yó hodúne. Óto ene. Toh yad íba nái. Tóile hítarar manúic hínor muin báñgi giyói, hítarar neta zibá asé íba zettót nái, íba muin báñgi giyói, manúic hín noromot fori giyói. Hé durot foóñsi no farer hodún manúic, arekkán habos nelai dibolla, Rohingyatte aijjó foros no hoibolla. Toh yade kúlasat asó. Étalla tuáñrar plane, tuáñra zibá zetómotta hángam goríba, etómotta tuáñra hángam íbare de asé girila, bútorgua. Sistem bútorgua zibá asé, íbaye tuáñrare faida dibo. Etómotta faida dibo, dibo de híno beci dhoóñr dhoóñr dibo faida. Bútorgua. Yíanore aró jolti sistemot ano. Mukabela goríyore ezzonore ezzone, ezzon uá matát aibó, ezzone e matát aibó, hínor mazé furai no fare. Sob somoi gari loi duñroinna more de. Tuáñra fotót táiba, gari loi duñroinna. Asé de hín moijjé. Ar hé durutte háñçi eçé aiyó no faribó. Hoçé? Hé durutte Mogor bansalotti Musolmanor bansalor mazé háñçi aiyó no faribó. Gari loi aá foribó, gari loi aiccé mani furai giyói. Gari loi aiccé mani furai giyói. Toh, yián ki, ziyán ekkán niki aái no fare de ekkán harbar gorí fare de. Hodún cis aái no fare de, rut báñga, rasta báñgi don, Islami mahase zibá accíl, híbar uggúa beci mozbut commander sáb. Añálla beci gom accíl, macállah. Gom añálla accíl de no, híbar waki dil cáda accíl de. Hamidullah sáb. Ítara 10cúa, tokriban tará 10cúa fight, 12úa fighter. Ítara zindigi mazé ín goijjíl de. 10-12úa fight goijjíl de. Tóile añáre dil. Ful báñgi de hín, fulor mazé bum maijjé de hín, saru gurail de hín. Tui tará ín goittó. Cé meter ful báñgiyóre foila abbar maijjé no báñge. Abbar maijjé báñgiyóre meçit boi giyói, gari aá bon ói giyói. Ótoi ene, gari aá bon ói giyói. Toi system, tuáñra óileó añço de meçittí, no óileó añço de meçittí. Tuáñrattí honó rastar zorurot no. Ótoi ene. Toi rastattí zará aiyér, ítarare tuáñra zodi rasta block gorí faro de óile, yíantu yó aá bon ói gel goi. Yíantu aá bon ói giyói. Ítara yían mazé yó de dore gañthi bañdí yó de táa foribó, noóile farai no faribó. Ar hín tuáñra hár plan ore bout zoldi zoldi decide gora foribó. Bout zoldi zoldi. Kiyá? Eddin zodi tuáñrare Bormaye tá hámaka Bormaye yó dóribo, tuáñrare háillaga, dase Moge dórer de no, Bormaye yó dóribo. Ehón íte Mogor loi sañçai failló, no fare fán gorí táikke, aññí no farir, aññí ficcá zairgói, en hoi hoi táikke tuáñrare lagai diyóre. Eddin duniya uggúa óiyore óde tuáñrare loraibó. Toh aijja zodi sañçai no failló, failló, eddin zodi dunúaye tuáñrare sibi dóredde óile tuáñra tíaibálla zaga no óibo. Yá ekkán chance faiyó. Tará barbar hoitó saádde ki Bungalor torfóttu tuáñralla chance óiye, en hoitó saádde. Tuáñra yá ekkán chance faiyó mane tuáñra yá gorí farór kessú. Goró. Hamiyan eri niddo. En tez gorí goró, hamiyan eri niddo. Hé? Bout zoldi goró. Deri goijjó de óile tuáñralla. သိရပါတယ်။ မောင်တောမြို့နယ် မြောက်ပိုင်းမှာ ဟိန်းတဲ့ ဒုံညို၊ အထက်အောင်ရှောင်၊ အောင်အောင်ရှောင်၊ ငတက်၊ ဗြာရွှေ စတဲ့ ကျေးရွာ ကိုးရွာလောက်က Beggún farar nam hoódde, Atta Onco, Matta Onco. သတ်ဖြတ်မှု၊ ခင်ခရောင်မှု၊ လုံးရဲမှု၊ ပြန်ပေးဆွဲမှုတွေကြောင့် အောက်တိုဘာလ တတိယအပတ်ကစလို့ ဘေးလွတ်ရာကို တိမ်းရှောင်နေခဲ့ရဆို Oktoboror 3 háfta, mane macór 3 háfta furai, 15-20 din furai zargói de, yíanottí manúic de asé, e farar nam hoiyé de, fara iínottú manúic oinno mikká sorai feler. Kiyá? ARSA ye decóittare marer en hoó. Decóittare marer de mane ze honó zagat ín duniyaiye sine. Maiyafua fulic uggúa, moóni fulic uggúa dóijjo, sada manúic uggúare maijjé en hoibó. Étalla tuáñrattú moóni fulic íballa, moóni fulicor dheres loi nam loi raká foribó. Toh Mog fulic dóijjo, hítalla buli aró Mog fulicor dheres laibó. Toh íinore hóde sada manúic dóijjo buli hoiyóre ítara bonnai goríbo. Buzzó né? Toh ya decóitta ókkole ki hoódde? 15 Oktoboror 15 tarík, 20 tarík lóti híyara cúru goijjé loi za. နည်းနည်း ဝေးကဲ ဆံပေ လူတိကနေ ပြန်လာလို့ ပြောင်းနေကြရရှိရပါမှာ။ ဒီတော့ အေခွါဆုံဖားမှာကနေပြီး တချို့ အင်္ဂလိပ်က ရောက်နေကြဗျ။ ငါတို့က လာပြီး တစ်ဆောင် နှစ်ဆောင် လာလို့ ပြောင်းဖို့ အစီအစဉ် ရှိရ။ ဝီတောင်နေ ဖားမှာလည်း ပြောင်းဖို့ ရှိရ ပုံစံကြ။ မောင်တောမြို့နယ် Aijjó hoikká za hoi no fare. Ingte sona songor uba ma lalo nire suso. Mani gór ekkán diyan añárar ikká aite aite ikká aijjó. Mani añárar Kuasungot, añárar somon immade. To Busidongor uzu zaiba gori asé, endilla hoito saádde. Óite fare ín udda loi zaiyóre, uitarare bandi aiyóre. Monti maribolla héilla saárwa. မြောက်ပိုင်းဒေသက ရခိုင် ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ် နယ်စပ်တစ်ခွင်မှာ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ တစ်ဖြစ်တဲ့ ARSA, RSO, ARA လှုပ်ရှားမှု ရှိနေပနာ အာရက္ခတပ်တော်နဲ့လည်း တိုက်ပွဲတွေ ဖြစ်ပွားနေတဲ့အတွက်နဲ့ ဒေသခံတို့မှာ လုံခြုံရေးစိုးရိမ်မှု မြင့်တက်နေကြဆိုလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့ တစ်ဆို မောင်တောမြောက်ပိုင်းမှာ ဒေသခံတွေကို သတ်ဖြတ်ဆို AA လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကို ခုန်ခေါ်တိုက်ခိုက်ဆိုတဲ့ မကြာမကြာ လုပ်ဆောင်နေဆိုပါ။ မောင်တော Ya, yián hotá hoiyé de. Ere de asé. Cónku marer hoódde, kunku tháikkaiso hoódde, yián hoóde. Decóitta farailla dóri loi zargói de loi zargói, ere hoóde, cúnku marer, kúnku tháikkaiso hoódde, kúnku luwaiyóre marer en hoódde. Makthakana mane bar bar or in, tái tái or, asté asté, kobi kobi or, yián. ပိုင်းဒေသအတွင်းမှာ နေထိုင်ကြတဲ့ ရခိုင်၊ မရမာဂီ၊ မရို၊ ဒိုင်းနက်၊ သက် စတဲ့ မျိုးနွယ်စုဝင်တွေ ARSA အဖွဲ့၏ သတ်ဖြတ်မှုကို ခံနေကြရစွာလည်း ဖြစ်ပါတယ်။ E Morung, Sak, Borgua, Hindu, Mog. Ziín uttore asé, iín ARSAr théngor tole moutor entezarot asé, hé halotor mazé soler. လက်ရှိ ကျွန်တော်တို့ ဘူးသီးတောင် မောင်တောဘက်မှာဆိုရင် အကြမ်းဖက် ARSA တွေကနေပြီး ပြည်သူတွေကို ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်တဲ့တွေကို နေ့စဉ်နဲ့အမျှ ရခိုင်ပို့ပြီး လောက်လာတဲ့အတွက်ဟာ ကျွန်တော်တို့ ဒီကရပါမယ်။ ဒီဘက် ခက်ခဲတာဒီ ကျွန်တော်တို့ မဖတ်ရအောင် တောက်ဆရာကတခါ လွယ်လေကိုလည်း နေမရှောင်လာဒီကို ထပ်ပို့ပြီး လေးနာ လောက်ဖို့ လွယ်လာပြီလို့ ကျွန်တော်တို့ သုံးသပ်မိပါတယ်။ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်ကို အခြေပြုလှုပ်ရှားနေတဲ့ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင် ARSA အဖွဲ့က Mane, endilla gorí no fare fán, ere dase uán dhak mariyóre hoódde yó, tuáñra dase yá nomination loi sáf sutura goró, Bormaye ziyán goijjé héndilla goró, mane, itarare nomination loi goró, mane, eçé asé dinor maro, dóro, itara dase añárar uore nuksan gorí no fare, mane, itarar uggúa héndilla acá. Tará hontí zaibo hono, aiccé de íba to hono zoni nái. Giyói de óile yían añárar báiyain nakam de. Ek to ki giyói de yían, no mari no fare de yían to hoódde no forer. ရခိုင်ပြည်ကို တိုက်ခိုက်သိမ်းပိုက်လောက်ဖို့လို့ ကြေညာထားစွာ ဟိန်းပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ အောက်တိုဘာ 9 ရက်နေ့က ပြုလုပ်ခဲ့တဲ့ ARSA အဖွဲ့၏ ကိုးနှစ်မြောက် နှစ်ပတ်လည် စည်းဝေးပွဲမှာ ARSA ခေါင်းဆောင်က ပြောဆိုခဲ့စွာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးခဲ့တဲ့ Okthobor 9 tarikká, 9 Okthobor zibá mitin, zibá giya de asé, bosór gua din banaiyé ARSA ye, híbar mazé hoiyé de ARSA doóñr gua ye, hoóde dec Arkan yián de asé, ítarar átor muçót loi félaibo en hoiyére elan goijjé. အောက်တိုဘာ 26 ရက်နေ့မှာ ထုတ်ပြန်လာစွာ ဖြစ်ပါတယ်။ လက်ရှိမှာတော့ AA က မောင်တောမြောက်ပိုင်းကို နယ်မြေရှင်းလင်းမှုတွေ ဦးစားပေးလုပ်ဆောင်နေမလား၊ မရူးတောင်က တစ်လျှောက်မှာလည်း တပ်စွဲခွင့်မနာ စခန်းချ ကင်းစောင့်စွာ စစ်ကြောင်းထိုးစွာတွေကို လုပ်ဆောင်နေပြီး ARSA အဖွဲ့၏ လှုပ်ရှားမှုတွေကို ရှင်းလင်းနေတယ်လို့ ဒေသခံတွေက ပြောဆိုထားကြပါတယ်။ Aijjó ítara Mogoré acá der, aijjó Mogoré acá der, ARSAre duñraiyóre de asé ítara nomination loi goríbo buliyóre, gorér buli endilla ekkán hotá hoór, Mogoré aijjó acá der. စစ်တွေမှာ စစ်ကော်မရှင်နဲ့ AA တို့ စစ်ရေးတင်းမာနေမလား တိုက်ခိုက်မှုတွေ ဟိန်းလာနေပါတယ်။ ရခိုင်မြောက်ပိုင်းက စစ်ကောင်စီတစ်ခုတည်း ထိန်းချုပ်ထားဆဲဖြစ်တဲ့ မြို့တော်စစ်တွေမှာ စစ်ကော်မရှင်နဲ့ အာရက္ခတပ်တော်တို့က နှစ်ဖက်စစ်ရေးတင်းမာလာနေပြီး တိုက်ခိုက်မှုတွေ ဟိန်းနေတယ်လို့ စစ်ရေးသတင်းရင်းမြစ်တွေဘက်က သိရပါတယ်။ စစ် Aikkafor mazé beci, aikkafottú tíyai, zobinottú iriyo, Foktú, Funaijjué, Rasidong, Coktor ikká marer de agagura mamrar ikká, aikkafottú tíyai. Abar ber bi fanittú marer. Utte helicopter loi zaiyóre marer, jet plane loi zaiyóre marer. Manúic morer. Tarattú dhor óiye. Bormaye mare de ottót, tuáñra ekkana e ottór mazé beci mozbut goríyore kedaiyó, tarattú daite zolti gorí dafan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá de beci, betta goríyore 28 minit hoilam de, 29 minit.